Куҫ илеме юратать Чӑваш патшалӑх культура тата ӳнер институчӗн общежитийӗн ҫурчӗ ҫинче ҫӗнӗ арт-объект. Ку Станислав Маков ӳнерҫӗн ӗҫӗ. Унпа киленме Шупашкарти энтузиастсен урамне ҫитсе килмелле. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче «Форум-арт» ятлӑ стрит-арт фестивалӗ пырать. Унта пирӗн ентеш Станислав Маков та хӑйӗн ӗҫне тӑратнӑ. Вӑл «Пӗлӳ вӑйӗ» темӑпа ӳкерекенсен хушшинче ҫӗнтерсе юлашки тапхӑра тухнӑ. Уншӑн ҫурла уйӑхӗнче фестиваль сайтне кӗрсе сасӑлама пулать. Вӗрентекен аллинчен ӳсекен, ҫутӑ патне туртӑнакан чечек кашни ҫын чӗрине тыткӑнлать. Ӳнерҫӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ал ҫинчи чечек вӗренекен пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫеҫке ҫурӑлни ачан ҫӑлтӑрлӑ саманчӗ ҫитнине пӗлтерет. Апла пулсан ачан ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ. Паллах, кунта вӗрентекен пысӑк тӳпе хывнӑ. Палӑртса хӑвармалла, Шупашкарта пурӑнакансен 87 проценчӗ хулари ҫуртсен хӳмисене тӗрлӗ сӑрӑпа илемлетни кирлӗ тесе шутлать. Хула администрацийӗ те ку пуҫарӑва ырлать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Анна Центовская, Павел Иритков.